Суйлавра кашни участокра санитари нормисене пӑхӑнса ӗҫлерӗҫ. Пӗр вырӑнта халӑх йышлӑ пухӑнасран сасӑлава виҫӗ кун ирттерчӗҫ. Суйлавҫӑсене эрнекунах йышӑнма пуҫларӗҫ. Хӑй тӗллӗн ҫӳременнисем патне участоксенче ӗҫлекенсем киле пычӗҫ. Суйлав участокӗсем ирхи саккӑртан пуҫласа 20 сехетчен ӗҫленӗ. Эрнекун Ҫӗмӗрлери улттӑмӗш шкулта вырнаҫнӑ участока суйлавҫӑсем ирех ҫул такӑрлатнӑ. Сӑмах май, муниципалитетсенче вырӑнти тата район депутачӗсене палӑртрӗҫ. Кашни лаптӑкра йӗркене асӑрхаса тӑракансем пулчӗҫ. Тӗп хулари ҫиччӗмӗш шкулта суйлав участокӗ ӗҫлеме пуҫласанах Чӑваш Енри регбол федерацийӗнче тӑракансем хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлама килчӗҫ. Кунта та Роспотребнадзор сӗнӗвӗсене шута илнӗ. Комиссире ларакансене вирусран хӳтӗленмелли хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Килекенсенне ӳт температурине виҫрӗҫ, аллисене ятарлӑ хутӑшпа дезинфекцилерӗҫ. Сасӑлава хутшӑнакансем суйлава лайӑх йӗркеленине палӑртрӗҫ. Ҫак суйлава йӗркелекенсем питӗ лайӑх хатӗрленнӗ. Ирхине ирех сакӑр сехетре кунта пурте пур. Сӑнаса тӑракансем те, пайташсем те, суйлав комисси пайташӗсем, ҫынсем те килнӗ. Пурте кунта йӗркеленӗ вӑл. Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче вырнаҫнӑ 1944-мӗш суйлав участокӗнче те сасӑлакансем валли меллӗ майсем тунӑ. Кунта килекенсене маскӑсемпе, перчеткесемпе тивӗҫтерчӗҫ. Черет ҫук. Йӗркене пӑхса тӑракансем те пӗр-пӗрин хушшинче дистанцие пӑхӑнса вырнаҫнӑ. Маларах эрнекун тата шӑматкун сасӑлакансен бюллетенӗсене сейфа вырнаҫтарнӑ. Шутлама пуҫличчен вӗсем кунта шанӑҫлӑ упраннӑ. Сӑмах май, ӗнер кӑнтӑрла тӗлнех кунта суйлавҫӑсен 35 проценчӗ сасӑланӑ. Кашни кунӑн бюллетенӗсем сейф пакетра. Ҫавӑн пек вӗсем пирӗн выртаҫҫӗ. Сейф пакета хуратпӑр эпир вӗсене. Лентӑпа опечатать тӑватпӑр. Кашни сейф пакетӑн хӑйӗн номерӗ пур. Ҫав сейф пакет номерне эпир акт ҫине ҫырса хуратпӑр. Кайран сейф пакетне хуҫлататпӑр та сейфа кӗртсе хуратпӑр. Сывлӑхне пула тухса ҫӳрейменнисемпе ватӑсем валли те меллӗ майсем тунӑ. Вӗсене пӑхса тӑракан тухтӑрсем ку е вӑл ҫын пирки суйлав участокне пӗлтернӗ. Кашнипе ҫыхӑнса килрен киле ҫӳренӗ комиссире тӑракансем. Ун пек чухне пурте вӗсем вирусран хӳтӗленмелли костюмсем тӑхӑннӑ. Сӑмахран, утмӑл улттӑри Владимир Шарнина утса ҫӳреме йывӑр. Апла пулин те унӑн сассине шута илнипе вӑл питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Сасӑлава тухас умӗн эпир яланах кирлӗ документсене хатӗрлетпӗр, алпуса илетпӗр. Илетпӗр яланах пӗрле йӑтса ҫӳремелли ящик, пӗчӗк ящик. Ҫав ящика эпир ӑна опломбировать тӑватпӑр. Сасӑлакан патне килсессӗн эпир сасӑлакана заявлени паратпӑр. Вӑл заявлени ҫырать, эпӗ виҫӗ бюллетень илтӗм тесе алӑ пусса парать пире. Кайран сасӑлать те Сасӑланӑ хыҫҫӑн бюллетеньсене ҫав ящике ярать. Суйлавра кашнин сасси пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа комиссире ӗҫлекенсем виҫӗ кунӗнче те тухса ҫӳрейменнисем патне килӗсене кайса сасӑлаттарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Анна Давыдова, Вероника Павлова, Никита Углев, Виктор Степанов, Владимир Синдеев.